Dobar dan i dobrodošli na kanal Koliko je sati. Danas vam predstavljam jedan izuzetno lep model brenda Mido. Mido je švajcarski brend koji postoji od 1918. godine i kao većina švajcarskih brendova pripada Swatch grupaciji. Inače, oni proizvode jako kvalitetne i jako lepe satove, međutim i pored toga čini mi se da su malo nepravedno i neopravdano zapostavljeni u našem regionu. Pa evo danas makar malo da probamo da ispravimo tu nepravdu i predstavit ću vam jedan model tog brenda, a radi se o modelu iz Mido Belluna 2 serije. Ukoliko ste prvi put na ovom mestu, kliknite na dugme subscribe i na zvonce pored njega, a ukoliko vam se sviđa ovaj video i generalno ono što radim, kliknite na like, jer to će pomoći da ovaj sadržaj dopru do što većeg broja gledalaca. Kao što vidite, sad se nalazi u izuzetno lepom i luksuznom pakovanju, dvostruka kutija, kartonska i drvena, a unutra je ovaj prelep sat. Reč je o dres satu, dakle o satu koji je predviđen za nošenje u nekim elegantnim varijantama garderobe, međutim po mom mišljenju ovaj sat može da se nosi, da se uklopi u neku opušteniju casual varijantu. Nije definitivno za neke sportske varijante, ali u svim drugim prilikama može da se uklopi. Retail, odnosno maloprodajna cena ovog modela je negde oko 1000 evra plus minus u zavisnosti od prodavnice, ali ovaj sat možete kupiti po značajno povoljnijoj ceni, a link za kupovinu se nalazi u opisu ovog videa. Da krenemo od dimenzija, sat ima prečnik od 40 mm, što je neka gornja granica kada su u pitanju elegantni satovi. Debljina mu je 12,5 mm, a širina između lugova 20 mm. Dakle, ukoliko želite da ovu lepu metalnu narukvicu zamenite kožnim kaišem, širok je izbor kvalitetnih i lepih kožnih kaiševa prečnika 20 mm, tako da to neće biti problem. Sat i narukvica su izrađeni od nerđajućeg čelika. Kućište je urađeno u visokom sjaju, što opet odgovara nameni ovog sata, dakle elegantna varijanta. Narukvica je sastavljena od linkova iz 5 segmenata i to tako da su neparni segmenti rađeni u brušenoj završnici, a parni segmenti, dakle drugi i četvrti, su u visokom sjaju i to jako lepo izgleda. Narukvica ima leptir kopču, potpisana je, otvara se pritiskom na ova dva dugmeta i to sve jako kvalitetno i jako lepo izgleda. Dakle, kada uzmete ovaj sat u ruku, dobijete utisak zaista jednog sata vrhunskog kvaliteta. Sa zadnje strane nalazi se providan poklopac na zavijanje, a ispod stakla vidimo etin mehanizam. Radi se o 2825-2 kalibru koji je rađen na osnovi legendarnog 2824, dakle u principu to je isti onaj 2824 mehanizam, samo sa izmeštenom sekundarom. Dakle, ovaj sat, kasnije ću preći na sam brojčanik, ali kada već pričamo o mehanizmu, dakle ovaj sat ima izmeštenu sekundaru na poziciji 7 i u tome je razlika između ovog mehanizma i 2824 kalibra. Inače, ovaj mehanizam ima 25 rubina, rezervu snage od 42 sata i 28.800 otkucaja na sat. Brojčanik pokriva safirno staklo sa anti-refleks premazom, a ispod stakla se nalazi ono što je najlepše na ovom satu, a to je brojčanik. Dakle, ja sam ljubitelj simetričnih brojčanika, dakle ne volim kada postoje neka odstupanja od simetrije, volim da je datum na šestici, da su natpisi ispod 12, odnosno iznad šestice i da postoji neka simetrija. Kod ovog sata to nije slučaj, ali upravo to mi se i sviđa. Znači, bez obzira što volim simetriju, ovaj asimetričan brojčanik mi je izuzetno lep. Kao što rekoh, sekundara je izmeštena na poziciju 7, radi se o small second varijanti, dakle mala sekundara, nije centrirana sa ostale dve kazaljke, a brojčanik je urađen u nekoj beloj boji, ali rekao bih da ovo nije baš bela boja, da više vuče ka krem
nekoj nijansi i sa izuzetno lepim detaljima. Dakle, brojčanik je urađen u sunburst maniru, ali ne u onom klasičnom sunburst maniru koji kreće od centra brojčanika ka obodima, već je ovde ovaj podbrojčanik za sekundaru ima ulogu sunca i od njega ka svim bokovima kreću zraci. Međutim, to nije sve. Ti zraci su spojeni tankim ovalnim linijama, dakle krivim linijama, i sve to, ja se nadam da vi na ovim makro snimcima to uspevate da vidite, sve to izgleda jako lepo i jako luksuzno, da tako kažem. Vidi se visok kvalitet završne obrade. Logo je nalepljen, pločica sa logom je nalepljena na ove detalje na brojčaniku i kažem, kada sve to pogledate, posebno na prirodnoj svetlosti, ta presijavanja, prelamanja izgledaju fenomenalno i prelepo. Ovaj sat kompletno je urađen u vrhunskoj završnoj obradi, ali ovaj brojčanik bukvalno mu daje izgled izuzetno luksuznog sata. Krunica je klasična pull push, znači nije zavijajuće, kod elegantnih satova to i ne očekujemo. Mehanizam, zaboravio sam da kažem, ima opciju ručnog navijanja i pod prstima jako je fin osjećaj navijanja ovog mehanizma. Osim toga imamo i opciju hakovanja, to je zaustavljanje sekundare kada je krunica u drugom položaju za podešavanje vremena. Naravno, u prvom položaju je podešavanje datuma, to je sve ono što je standardno. Vodootpornost je 50 metara, tako da ovaj sat nije predviđen za kupanje, niti se to očekuje od ovog tipa sata. Da zaključim, radi se o jednom izuzetno lepom, izuzetno kvalitetnom satu. Satu koji kada stavite na ruku nema šanse da prođe neopaženo kako sat, tako i osoba koja ga nosi. Za sve one koji vole ovakav tip sata, apsolutno preporučujem ovaj model. Dakle, elegantan sat koji se može nositi i u varijantama neke opuštenije garderobe, koji ostavlja izuzetan utisak na svakog ko vidi ovaj sat i pre svega ono što je najbitnije, sat u kome ćete vi uživati, dakle i gledajući brojčanik, gledajući mehanizam, noseći ga na ruci, zaista ovaj sat pruža svaku vrstu uživanja. Zahvaljujem što ste odgledali ovaj video do kraja. Još jednom vas pozivam da kliknete na like ukoliko vam se svidelo ovo što ste videli, da kliknete na subscribe ukoliko niste pretplaćeni na ovaj kanal. Podsjećam vas da uvek treba da znate koliko je sati, a do kraja videa ostavljam vas da još malo uživate u kadrovima ovog predivnog sata.